Belum. Mek. Eme ngomong apa sih? Ini dari depan. Eme manggil siapa? Apa sayang? Manggil siapa? Oke. Ngeliatin foto papa sama mama ya? Oh gitu, yang diliatin fotonya mana? Foto ini. Eme belum ada, jadi nggak Ayo. diajak. Ayo lagi. Ayo ngobrol lagi, melet. ngomong. Suara apa tuh? Kentut bukan? Kentut bukan? Bukan. Girang banget sih. Iya. Ih, bahagia banget nih. Emi ngobrol sama siapa? Hah? Ngobrol sama siapa? Nenek. Mau minum, iya. Iya, dikasih. Suara Emi baru sekarang ya. Suaranya. Saya udah aus kasih. Iya, sekarang udah mintanya udah ngomong ya, bukan nangis ya. Dikasih, Mek. Iya. Yuk. Dah.